Вӗренӳпе тавлашу лапамӗсем, спорт вӑййисем тата хаваслӑ вӑхӑт. Ҫапла йӑлана кӗнӗ пекех Чӑваш Енре регионсем хушшинчи Ҫамрӑксен хули форум иртет. Молгород проект кӑҫал та яшсемпе хӗрсене Атӑл леш енчи Чатӑр хулине пухрӗ. Унта регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. 2009-мӗш ҫултанпа йӗркелекен мероприяти Чӑваш Енри хастар ҫамрӑксене аталанма, ҫамрӑксен политикин тытӑмӗнчи проектсемпе программӑсене пӗрлештерме, общество организацийӗсемпе пӗрлешӗвӗсен ят-сумне ӳстерме пулӑшакан лапам пулса тӑчӗ. 14 ҫулта форума Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан, ытти ҫӗршывран темиҫе пин ҫамрӑк хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче шкул ачисем, студентсем, тӗрлӗ тытӑмра тимлекен ҫамрӑксем. Ҫамрӑксен хули форума Даниил Кириллов студент иккӗмӗш хут хутшӑнать. Кунта чӑнах та питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен тӗрлӗ-тӗрлӗ вырӑнсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ площадкӑсем. Кама мӗн килӗшет, ҫавӑнта каять ӗнтӗ. Каҫхине дискотекӑсем, ташлатпӑр, савӑнатпӑр, гитарӑпа вылятпӑр. Кӑнтӑрла вара вӗренетпӗр, ҫӗнӗ япаласем пуҫа кӗртсе паратпӑр. Форумра территорисен аталанӑвӗ, ырӑ кӑмӑллӑх, ӳсӗм никӗсӗ, услам тата предприниматель, масс-медиа технологийӗсем, культура тата пултарулӑх лапамсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӗсенчен пӗрин ӗҫне хутшӑнчӗ. Ҫамрӑксен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Кӑҫал кунта кӗмӗл волонтерсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем проект шайӗнче паянхи лару-тӑрупа ҫивӗч ен суйласа илнӗ. Кунта пухӑннӑ хастарсене техникӑна курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсем ҫыхтараҫҫӗ. Вот паянхи кун ҫакӑн пек ӗҫлетпӗр. Самый основной задача ҫакӑ. Кирлӗ, кирлӗ. Хӗлле ҫыхатпӑр носки. Кирлӗ, кирлӗ. Ҫавӑн пек эсир пулӑшсан эпир пирӗн ӗҫсем пур, ӗҫлетпӗр, пулӑшатпӑр. Ак 71. Елчӗк тӑрӑхӗнчен Марина Вастулова та ҫулсеренех ку форума хаваспа хутшӑнать. Ҫавра сӗтелсенче, тавлашусенче ҫӗннине пӗлсе проектсене аталантарма май пуррине палӑртать. Пире ҫак ытти кӳршӗ районсене, например, каласассӑн пӗрлештерчӗҫ те эпир юлташсене тупрӑмӑр ҫак мӗнре. Пӗр пӗрле апат пӗҫеретпӗр, пӗрле апат ларса ҫиретпӗр, пӗрле калаҫатпӑр, питӗ лайӑх. Ума лартнӑ тӗллеве пурнӑҫламашкӑн, йывӑрлӑхсене парӑнтармашкӑн ушкӑнпа ӗҫлени паха. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.